baraka, sinina baada sinina, ndo rimbushiriyaoni, ho malahoni matukufu ikao mstahamiliya ha udunga emapicha yahe ETV2, Dzani 2 télévision. Na holiho ze barnamaji zahatru ngazendeleyao ha namna ndjema, kartsulawa utsabuso owana, ukana ndjema za mwana, mdru kazirantsi, mdru kazibadingo, no mwambiyani ukana unu usiku mashhur, usiku wa ambiance, usiku wa Eid el Mubarak, harimwa zintsanantsa zaheze zingazi zo mfukare bo mngahipvendza, yo ndo mana ikao ngarifurahiyo pvadzima no wana hatru, haina mdru ikao raha ye mwana hahe, kadjashindo mwona matso kwa matso harumwa emna udo wahe umanga, ani ndeyila rambao télévision, ngudjo djuwa yamtekeleze hunu TV2 ili ridje rimbitse ha ndzia za en direct. Nanyi eka mwono watoto ngwapvirihao na mtsidohe hao siwa kana linu ndele turu lahaye Komori. Nanyi mtsirentsi upveha ze SMS zahanyu, mtsirentsi upveha ze SMS za, eka ngamdjibiwao, mngahipvendza. Nareke ha wadhwi, nareke ha upvenufu. Eka ngamdjibiwao no mpango, hau ramene barnamaji yahe Dzani 2 télévision, nampehe ze SMS harimwa eze numéro zilo yapvo djau, ha? Ha? Mzipvehe yapvo, ngasi pvanu ngaridjo zisoma ha adabu na mastehi ha ukana unu usiku wa ulendza nkundru. Yo nde mana ikao ye makati yanu ngamdjo koshiya mna mwana mme tsoyi, mna mwana mme woyi ngamwono wana cheveux lisses, mngahipvendza, harumwa mna tricot wa vert, ha? Wadjau tsena hapva mna siri mwema udjiso, ngamdjo henda na umuzisa ele dzina lahe. Ondo wana. Ewe parwa ndo? Para Fakri. Eza ledji, wandru piya wahwishi, ewe parwa ndo? Mupara Fakri. Eza ledji, wandru piya wahwishi, ewe parwa ndo? Fakri. Fakri ndo? Mohamed Yusuf. Fakri Mohamed Yusuf. Ho mdjini hanyu ndahu? Mavinguni. Mavinguni. Ye papaho, mdjini haho ndahu papaho? Mdjini hatru Maore. Maore, ewa, wano siku wa leo nuru mkubali ukaya, mkubali ukaya ye TV2 ngeonehao harumwa zintsanantsa zahe dunia, bal hata Maore. Pvanu risaripvesha wanatsanu wala Maore, ngamrudi ndedjeze, e mdjini hanyu ndahu? Mdjini hatru Mavinguni. Na ndahu pvi tsena? Na Maore. Au, aywa, aywa, ya laita shabab. Ha? Ya laita shabab, Maore, bo wanyawe. Wanyawe, wawe mzuri. Wawe mzuri rabuzi. Tso la gauche Maore, eh? Usojua la gauche Maore, be? Ah oui, ewa, ekaya hunikiwa mba, ani yapvo wadja TV2, mba ndrongo hindri nika hwene na udjibi. Udjibi. Ah, udjibi na mba hindri hindri. Rongowa ndro ishi. Udjibiwa na hindri, nambiye mwandzani wangu, udjibiwa na hindri. Nambiye ba mama ho tsona nge pvala ngu angaliyo, nambiye mba hindru wadjibiwa niyo. Kudjadjibiwa hata na mba hindru. Hata na mimi kudjadjibiwa nimi. Ah, e mimi parwa ndo? Keke. Ah, oui, zo kweli ula Maore. Ekaya hunikiwa mama ho na papa ho udjorenga ndo? Tsidjorenga mama hangu na papa hangu. Ewa, udjorenga mama ho na papa ho. Hau, ngawe shioni? Ah. Oshioni hanyu nyisoma hindri? Alifu, be, te, fe, jimu, he, he. Ekaya ruhambiya upvehe omhono wa idi, hudjotrende upveshe ndo upvehe omhono wa idi? Yopvesheya owandru piya wa mdjini hunu. Marahaba mendji, hata pvangu, tsidjopvesheya mama hangu, mama Hashimu na Abdul Halimu. Wewe hudjopvesheya wandru wala, walo ndahu? Wandru piya. Ewa, ndo wandru piya hau, mimi tsidjopvesheya mama hangu na papa hangu, mama Hashimu na papa Hashimu. Apva hangu, namna hadisi urambia? Ntsina. Kutsina, apva ngodjodjuha wende pvala, wende wapvoshe bombo, urohe, wende warenge mna hawa. Aya, djo wende pvala, wapvoshe bombo, urohe, urenge hawa. Emma kati yanu holiho ngarilileo no mpango hatru, ngampariso e mwana. E mwana mkubwa. Mkubwa wahe TV2, wo mna mwana mhuu hakuu. Mna mwana mhuu hakuu. Na mna tsile fidjo bwana, ba ngamdjo pvira piya. Hauka usiku wa leo unu, unu usiku mashhur. Bowa, ngamdjo pvira piya, ha? Ha wakati unu, ngamparo mna mwana. Mna mwana ya ha ndevu. Mwana wa maha mili ya roha ko harula ndevu. C'est étrange. Hareme koti. We mwone shimu sha udjo fikiri ola mwana wa maha 30. Ama e mwana ngena 2 ans, ngamtsodjo hudja mzishahidi he matso yahanyu kana unu usiku mashuhuri, mndru kadjuamba ndrabo. Mndru kadjuamba ndrabo, apve ngani mparo, mi ntsudja ta iparo ndopvi, ndjatso paro mwona he matso hangu. Karibu mo mwana. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Ah, mashallah. Ola mwana pvye salamu. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. كيف حالك؟ حالي طيب. كيف صحتك؟ صحتي جديد، جديد. ما فيش تعب، ما فيش تعب. الحمد لله، لأنه اليوم على عيد الفطر نحن نحدثنا في أولاد، ما معنى رأى في تلفزيون زهانيد، هل أحبك أنا؟ Mwaminu ka hunshindi, sha wa imma ho mwanama Hashim Musa Al Yaman, Hamadi hali kaongozi djuo kaya, nda mi na Ramzi si mengoni, ngamdjo hamba mengoni, me ma envoyé spécial ikao, ritolwa, hahenda na udjua ze habari ikao, ngizo pvahari mwa mdji, ngizo pvahari mwa le bavu. Mwanama Hashim Musa, mwambio ka usiku wa leo, ya usiku wa leo, idi ya faraha kuu ngotsonwa na ze wana wanu, usiku ikao, ngamdjo subuti nambe dunia makhfi, ngwaona furaha inu, ngwaona haukaya mana na bade dunia makhfi, de bahati ya hondra wananyasi wa Dzani de télévision, ya ukaya mpango usiku wa leo, ngapvo wananyasi ikao ngwahundra we bahati, ngwaudunga wahandzia za Facebook, wa harumwa ya adresse ya Dzani de télévision, ngamwamini ukaya inu furaha nkuu, hakuu, hakuu, na mwambia nukaya ba Hashim Musa, enge ngwishiyo ze haiba, ne ze rahaba ikao ngazidjihundra wa harumwa ntsi ya harumwa Itsandra, iyo Rashida razungulia, haukaya ngamtso hamba rangu bahani, rangu bahani zinyakati zinu izo ngapvo marathon, ngapvo na tsapvo mbali na mbali harumwa mabangwe. Wodjo mdjini Sima, de namna yo wiyo, wakana marathon, yakandisa rangu samba Mbodoni hata ya wasulu mdjini Sima, mabambu mbali na mbali yatolwao, wedja mdjini Wela, ngohundro mpango wa uhadisi na wona wana, na miziki mbali na mbali. Hudjo mdjini Dzani de, e Madrasatul Islamia hunu mdjini Dzani de, ngwenda una udjikadimi, ngwenda una udjibarnamajisha, haudunga ila rambao défilé, na udjofanya majlis, na tsapvo mbali na mbali ikao zidjalila ho bangweni. Pvo nge wedjo mdjini Dimadju, de namna iyo. Mwanama Hashim Musa Al Yaman, ngamwamini ukaya usiku wa leo, usiku ikao ngo mashuhur, usiku ikao ngo na furaha, ngotsonwa na ze wana watiti hali ikao ndo wadjeza hunu Dzani de télévision, usiku ikao ho mndru ushinda uswifu, mndru natso hamba zila rahaba ikao ndo yazona oharumwa e nafsi mo yahe, sha wa imma hunu Dzani de télévision, ngaridjibiwao na kusudia, ritamani wananyasi ikao ngwadjihundrao, ho mdjini samba Mbodoni hawo wontsi, furaha nkuu hakuu ndiyo riloniyo usiku wa leo. Marahaba mendji, haya makalima ikao mwananyasi Najim ukenda na urone sababu ngwaipvendza. Amrina dunia, bwana Najim, amrina dunia, ndo ushadaliza hakuu, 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 ula haurambe ila furaha ikao ngedjihundrao harimwa ze ntsanantsa ikao ndo ahenda na uri zidhukuru pvanu, ama amrina dunia, e kuna ushinda wanonesa e furaha ilo no wananyasi ikao ngwao harimwa ye ntsi ya kidjeni ya Ulaya, Farantsa, ni yaani nde ntsi ya François Hollande, ikao kwatsu randzi, randzi ndo usiku wa djana uripvesheya, yaani, ze risala zahao ukaya ngwadjibiwao ne Idi el Mubaraka, haswatan ngwadjibiwao ukaya e makati yanu rizambao ngwadjihundra harumwa e ntsi ya kidjeni ya François Hollande, ama ngwadunga oze ETV2, ana kwa ana, uzi kwa uzi. Ehe, fikira hindri ni, hau rahaba hindri ni, furaha hindri ni, amrina dunia ulo ukweli, wadjoshinda uronese furaha yinu, hosoni mwa wala wakazi ikao ngwarangaliao. E makati, pvatsina hata pengwa la ndrabo. Mwanama Hashim Musa, mwamini ukaya hani mwanadamu ikao ye udunga ulimengu wa internet, ngudjo hisi ila furaha ikao ndo ilo no wananyasi ikao ngwadjihundra hola Farantsa ni nana ye dunia makhfi ya kidjeni, ngamwambio ka bo Hashim Musa, furaha nkuu hakuu haukaya, ngamwambio ka usiku wa djana, ngamwamini ukaya, hena mndru ikao ye udjua, emna idjana mkomori ikao, ye hambwa Sultan, ye uheza le djimbo la rap ikao hatourné clip ikao, ngiyo numéro 1 ho Farantsa, nde na Rof waka itourné Brésil. Ngamwamini ukaya bo Hashim Musa, hesa hapva haye umhono wa idi wahahe, uhusu wo mdji wa Dzani de, na wotsi mwana mdzani de, wa imma huwo mna idjana mkomori ikao ye uheza rap, sha wa imma huhe rahaba ne furaha ikao ndo ye wona ne hali yaka udjibiwa. Sultan, baada ye abonné harumwa ye Dzani de télévision, hadjibiwa hakuna yaka honesa, ha luha ya Shingazidja, hafanya e dédicace yahahe, haipveha, harumwa le jumba lahe Dzani de télévision, ha ndzia za internet. Ngamwamini ukaya yo furaha nkuu, ukaya, bo Hashim Musa, ngamwamini ukaya hata télévision ya daula karitsudjikaza, wala karitsudjifahari, sha wa imma hu, wandru na watsohamba ezo waona, ukaya, ngamwamini ukaya hata télévision ya daula, raha ndjaona artiste mdzima oharumwa e site yahao, naona artiste mdzima mkomori ikao, hesa hadjua ulimengu wa hip hop, na ulimengu wa rap, hawafanya dédicace. Halafu hadisi yo ka bo Hashim hutsosha Sultan, na idjana mkomori ikao ngu hezo rap Farantsa, hapatsa ze kamera zahe, ili yatsofanya dédicace, yaipvehe oharumwa e Dzani de télévision, yatamani omdji wa Dzani de neze juhudi zahao, yo furaha nkuu. Ngodjo kanga pvale shama lambwao AJDF, Association de Jeunes Dzahaniens en France, ikao pvao kwatsu saza hudjibiwa. Na Hamado hambiyo kaya, ze alama ngarionesao kaya, ye dunia kweli rende hamra mdzima, ukaya, e makati nu hambao yanu. De pvaro ha djimbo ikao, le djimbo lilo lihezwa ni mna idjana mkomori wambwa Tony, ikao le djimbo lo hambwa Dzani de mdjiri wandzao. Ikao le djimbo ilo, haka uswifu owema wahe omsaada ikao, wananyasi walo ulado wazirenda, ikao haka upvanga ye AJDF, ikao le djimbo ilo ngamwamini ukaya, owakombe wazingara informatique na de mwananyasi Azhar Ababakri, e makati ndanu wayo, hesa nge harumwa ndzia zo zilance YouTube. Iyo furaha nkuu ukaya, ngamwono wanama wendji ikao, déjà wesa wandisa opara. Ye raha karitsundja harumwa ye reste nid. Iyo furaha nkuu ikao. Bwana Nadjim, holiho makalima kahisa, nasi wakati kaore na ukazongo mshashi. Apvenge, ndo ubashira marahaba mendji, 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 hakuu, haule zila juhudi zahao, haura me, de zihazi kahuzidjushidi arandzi de le taswa djuha, haulenga, harimwa ze ntsanantsa zahe Ngazidja, mngwahipvendza, na hautunda zila e matangazo yahatru, haura mbe mawasiliano yahatru, ndasi no wananyasi wa pvondze, ili hudja uweri nikazo, handzima, handzima. Yo de mana ikao, ndo uboshila marahaba ha mara ya pvili, ili rikontinye, ridungiye ula mpango wa hadisi ndo wana, ridjeredjeilana ha wakati zenye katika olo rakazizana. Mwana ma Hashim Musa, hahandza rioneso wakazi ukaya, zindrongo rizambao, zini tsi ndrongo za ndrabo. Haukaya nga wandru wadjo hamba ukaya, hayi mtsingo dobera mweri hadaya, ye alama ngamdjo para mna imwana, ikao mna imwana woyi, rangu Farantsa, haka uona mipango dja inu, ikao hadja ngupvitso vacances pvanu Komori, ikao ngena 2 semaines rangu ya leo pvanu. E ndrongo ya mfurahisha handani, ndapvo yakaya ngudjo ka urongoa Dzani de télévision, na de mwana hatru Mohamed, Mohamadi, tsidjo handza udje, ntso, e mna mwana woyi bo Hashim Musa, ngamdjo renga e shabaha, nirenge bahati, nitamani owakazi wa Komori pia ikao, ngwao hule na karibu, niwabushire Eid al-Mubaraka, na uhuratsize mna mwana woyi, yahonese ila rahaba ikao, ndo yalo nayo, eka ngadjihundru, nguangalio Dzani de télévision, hau eka nguono Dzani de télévision. Ya wangalizi watukufu, nambakisha hudunga mapicha mema pvadzima ne Dzani de télévision, namwambiani ukaya, وما توفيقي إلا بالله، عيد المبارك، سنين بعد سنين. Alhamdulillah. Marahaba mendji za juhudi zaho bwana Nadjim, envoyé spécial wa TV de Dzani de télévision, nasi ngamwambiani ukaya, ngasi pvanu haudungia ompango wahatru wa heze kars, samahani, ompango wahatru wa Babu Soana, ili rifurahishane sontsi pia, de djeli kao mwananyasi Nadjim, hende na urende nika pvanu, harika ukana ze baramaji zahatru zontsi pia randzi ndo usiku wa djana, ngasi ndao ha ndzia za internet, de mana ikao makati yanu, riparisa mna mwana ikao halawa harumwa intsi ya Farantsa, intsi ya kidjeni, Mungu aipvendza, sha ngudjihundru harumwa makazi, randzi ngasina mwezi pvanu, na ye ngudjende na udjidhukuru le dzina lahe, we parando. Muhammad. Yani Muhammad, dami nawe, ngarongoa ushizungu au ushingazidja? Shingazidja. Ok, Muhammad hamba ngarongoa ushingazidja. Ye huswali idi leo? Ye apvo waswali idi, ndrongo hindri nikao hudjibiwa? Hudjibiwa na hindri apvo waswali idi? Qu'est-ce que t'as aimé, qu'est-ce que t'as aimé aujourd'hui? Tsudjuwa. Kutsudjuwa zo ndrongo wadjibiwa nizo hau. Ye apvo wadja TV2 ndrongo hindri nikao huono hunu hudjibiwa? Muhammad nga, singa o problème, o malentendu. Au kana tsu, ka rongoa shizungu au shingazidja. Wamba shingazidja. Afungu, wewe nge, hein? Shizungu. Shizungu, comment tu t'appelles? Mohamed. Mohamed, aujourd'hui, t'es venu à TV2, qu'est-ce que t'as aimé? T'as aimé quoi sur TV2? Ben, passer à la télé. Ouais. Et qu'est-ce que tu peux dédier à ta famille qui sont loin? Que je les aime tous. Ah, parle à haute voix parce qu'il y a ta mère qui t'écoute. Parce que je les aime tous. Ouais. Et quoi encore? Vas-y, vas-y, parle. C'est tout. C'est tout. Est-ce que tu peux nous raconter une petite histoire? T'as un petit histoire pour nous raconter ? Non. T'as pas ? Est-ce que tu peux nous lire ce que tu apprends au shioni ? Comme quoi ? Comme les kaswaïd que tu écoutes tout le temps au madrasa. Comme, dis-moi que... Ah, mais c'est à toi de savoir les kaswida que tu entends au shioni. Mais moi, je sais pas. Non, je t'ai entendu hier, tu es en train de chanter un kaswaïd. Oui, mais un peu. Ah, vas-y, vas-y, chante un peu. Vas-y, un peu. Tu sais pas ? Tu sais pas ? Ou t'as peur ? J'ai peur. Ah, t'as peur, mais si tu me vois dehors, tu me poses beaucoup de questions. Et maintenant, aujourd'hui, on est au plateau, tu refuses de parler. Hein, et pourquoi tu refuses de parler ? Parce que j'ai peur, il y a beaucoup de gens. Quoi ? Il y a beaucoup de gens. Il y a beaucoup de gens, c'est parce que t'es peurant, hein. Est-ce que tu peux dédier à qui, tu peux prendre ce fête pour la dédier à qui ? Hein ? Tu peux prendre cette fête pour dédier à qui ? Je sais pas. Ah, mais comment ? Je sais pas. Tu sais pas ? Bon, je chante la chanson du qasida. Vas-y, chante. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Kul a'udhu birabbil falaq, riko hadisi pvadzima ni mne mwana hatru Muhammad, ikao ha ngu harumwa intsi ya Farantsa, Mngu hayipvendza. Usiku wa leo unu harenge shabaha sha hudja hunu TV2. Abu Muhammad, tu peux rejoindre à ta place. Ils vont venir là pour discuter. Ils ont pas encore. Ouais, ils vont parler. Vas-y. Wangalizi watukufu, ikao ngamdjundro wananyasi, ikao ngamdjundro régie, hama heli mdjuwa ukana.